Ministériu Edukasaun garante eskola hotu iha territóriu nasionál sei uza uniforme eskolár iha anu letivu foun. Uniforme eskolár ne'e mak Ministériu Edukasaun lansa besik tinan ida ona, maibé eskola balun seidauk implementa, no eskola balun implementa ona uniforme eskolár ne'e, maibé la iha gravata, no balun uza gravata imprime. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál hatudu hirak ne'e, hafoin distribui uniforme eskolár ba estudante sira iha Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembro. Maibé Ministériu Edukasaun garante katak tama ba anu letivu foun, eskola hotu iha territóriu nasionál sei utiliza ona uniforme eskolár. Ba anu letivu foun, klaru ke eskola hotu-hotu hakarak lakohi tenke uza ona uniforme ne'e, ne'e? Ha'u garante ona katak agora daudaun iha Dili mak ita haree sei foin ida rua, maibé foho maioria, 50, 60% ensinu báziku, ensinu sekundáriu sira utiliza ona farda, uniforme eskolár. Tuir dekretu-lei ne'e, gravata ne'e rasik, nia tuir identidade kada munisípiu. Kada munisípiu, munisípiu ne'e tais, motivu tais munisípiu la hanesan, tanba ne'e mak ita labele bá halo dasi ida ke uza tais modernu sira ne'ebé maka Xina sira fa'an ou Indonézia sira iha. Tais print ne'e la, ne'e ka? Tais print ne'e labele. Tanba ne'e mak ita fó, ita orienta ona ba eskola sira. Kada munisípiu foti nia motivu tais ne'e. Por ezemplu, Ermera nia motivu tais mak ida ne'ebé, Lospalos mak ida ne'ebé, Bobonaro mak ida ne'ebé, Dili mak ida ne'ebé. Ne'e tuir kultura, ne'e? Tanba buat ida tais ona tenke kultura ne'e mak tenke deside. Ba ida-ne'e ita orienta ona ba eskola sira, depois koordena ho inan-aman sira para tenke, hakarak lakohi tenke utiliza ka meius oinsá para bele hetan tais ne'e. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembro hateten, maske sira implementa ona uniforme eskolár, maibé gravata mak seidauk iha, tanba kustu tais Timor boot liu. Tuir orientasaun, unit ida labele liu husi 25 dólares. Entaun, liuhusi negosiasaun ho kompañia, ho montante estudante ne'ebé mak barak, entaun unit ida kona 17 dólares. Entaun iha unit tolu, segunda, tersa, 17, kuarta, kinta, 17, sesta, sábadu, 12, ho sintu, 4 dólares. Entaun hamutuk unit tolu ho sintu ida-ne'e 50 dólares ba estudante ida. Sin, nia gravata ne'e mak problema uitoan tanba bazeia ba nia kustu, nia folin ne'e aas tebes. Mas depois eskola sei konvoka fali enkontru ida ho inan-aman sira atu oinsá bele koopera, tanba ne'e regras, la'ós eskola nia hakarak, maibé ida-ne'e regras, oinsá ita atu bele koopera malu di'ak. Aleinde ne'e mós, Diretór Eskola Ensinu Pré-Eskolár no Ensinu Báziku, Apolinário Serpa Rosa hateten, eskola ensinu báziku sira ne'ebé mak uza gravata imprime nian, Ministériu Edukasaun konsidera la kumpre regras. Portantu, ne'e gravata ne'e tenke mai husi tais, maibé balu seidauk la tuir orientasaun, tuir diploma, balu sei uza fali tais ne'ebé mak hanesan printing. Entaun, Ministériu Edukasaun sei fó sai sirkulár ruma para depois eskola hotu tenke kumpre fila fali diploma Ministériu ne'e ko'alia. Tanba oinsá mós ita presiza hakarak promove ita-nia tais ne'e. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, hahú husi ensinu pré-eskolár to'o sekundáriu jerál públiku, besik 50% mak utiliza ona uniforme eskolár. Lamberto da Silva, GMN.